Ssalamu ɛlikum a lixwan, mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ? Netmenna ncallah tirim marra mliḥ, ra kenniw, ra lɛaila-nwem marra. Mamec twaram a lixwan, aqqaneɣ g ijj n wemcan tessnem-t marra, iwdan uɛanen zzay-s marra ljaliya-nneɣ, ṣḥab lxarij, i tuɣa da di Rexrif. Di Rexrif aṭas n ljaliya-nneɣ tuɣa ɛanen, aṭas n yiwdan n ccab ɛda di tinna, nnan-ayi abrid-nni ma tessned-nni. U nhar aqqayi dinni, deg wemcan-nni, di Qarya. Di Qarya a lixwan, qa teggen ijj n ubrid, zeg wami wa ssineɣ zi char n 3 yebdan, wala zi char n 2-nni yeɛdun, aqa-t ɛad, cwiṭ wiriɣ min da iteggin da. Aqa ɛad iwdan tɛanan deg ubrid. Ca itekkes, ca itekkes iha, ca itgeɛɛed x ubeddu ayammu, ca itekka x ubeddu, ca itekka x winat. Lmuhim aqa-t ɛad walu ɛad. Aṭas i da yeccin tictiyat. Beḥra amɣar yejjem, meskin, imeqqas-it ssya. Yemmut netta, yemma-s f linɛac, uma-s yerreẓ inan ifassen. Wi ǧǧan ssabab n manaya marra d wiẓara n ttejhiz w nnaql itkellafen x manaya, ura wa ssineɣ, ura inan iteggen i tucra-ya, ura wallah ma ssneɣ. Wa tkemmiren ca, wa ssineɣ nihni wa yettkemmiren bu tmenyat, ura di tucra wa yettkemmiren bu rxedmet, tegga wa nessin ca, wa ssineɣ min itewqiɛen di lkawalis n manaya, neccin wa ɣaneɣ bu winat, wa ɣaneɣ bu manaya, wa ssineɣ, wallah ma ssineɣ. Aṭas i ccin tictiyat di Rexrif, aṭas n ṣḥab lxarij i da yeggin laksidat. Pour rasu. Rexxu, xzam rexxu Bulunsiya mamec tusa, xza. Aqa-m rexxu Bulunsiya teɛdu, xza. Tazzer wa tzemmar tazzer, bac ad tɣat bnadem, wa tzemmar tazzer, xza teggwa cway cway, taqa. Teggwa cway cway, wa teǧǧi bu ca n tazzer zi teggwa. Mayemmi abrid walu. Abrid walu. Akin xeqqim a lixwan bac ad tẓam ura kenniw abrid, meqreb x kamira, bac akin tẓam lkarita-ya. Rexxu qa yeggwa-d Rexrif nneɣni, ɛad abrid wa yeɛdil. Rexrif nneɣni qa yeggwa-d, ɛad abrid wa yeɛdil. Zzuɣ ɣad ikemmel zi sser Rexrif waha, bac xmi d ɣa yasen ljaliya-nneɣ, ad asen iwdan n lxarij, aṭas n lbarani ttasen da. Bac ad afen amcan yeɛdel, ad afen, bac ad seqqan abrid yeɛdel, ad afen, bac beɛda ad niri cwayt beɛda d iwdan beɛda, bac ad seqqan beɛda, qa ɣasen abrid beɛda, qa yeɛdel abrid, qa ggin. Wa ǧǧi bu tɛeqben ɛawed ad afen ɛad ɛeddren-t ɛad. Ad nqerreb x kamira bac akin xzam. Aqa-m a lixwan, zeg wami ssneɣ qa ɛadem-nni, xza. Xwa d abrid. Xza ifubadu da. Aqa-m xza. Ha. Xza ifubadu. Xza. Aqa-m ɛad lacɣal ɛad mawjud, ṭṭunubil qa tekkent-id ssaqa, wa ǧǧi bu wat, xza, xza ɣa graba da. Tgeɛɛed ammu. Ca wa fhimeɣ, wallah ma fehmeɣ rexxu, ila mata. Ila mata xu intiha lacɣal seg ubrid n Qarya ar Nnaḍur niɣ rexxu am wi iruḥ Ssaḥili, ar rond-point-nni n Buyafa. Am wi ɣa iraḥ rexxu, rexxu am wi ɣa yeqqim ubrid, neccin netɛana. Netɛana. Am wi ɣa neqqim netɛana neccin. Sbiṭar yedxa ficek. Mic yuɣin. Ha? Xu Bulunsiya mara ka teksi ca n ḥedd wa tzemmar. Qqimet akin ɣa lixwan. Bac ad awem-d-nessen abrid-a. Akis nna ḥammu. Xu illa tfuct waha tcehhed dayneɣ. Maɛlic. Ad neṣber waha, bac akin xzam ura kenniw abrid. Qa ɛad ṣḥab lxarij wa ɛdiren abrid, bac ad tessnem waha. Qa ɛad wa ɛdiren abrid. Qa ɛad tɛanam ɛad, qa yeggwa-d Rexrif tɛanam ɛad. Aqa-m min d awem-sewjaden, qa sewjaden-awem graba d winat bac ṭṭunubil marra ad akḥent ɣer lxarij, ɛeǧǧent. Aqa-m a lixwan abrid qa ɛad ɛeddren dayes, xza. Ca itekkes iha, ca itekkes, ca, xza. Aqa-m iɛeǧǧ ubrid. Ad tɛeǧǧeḍ ṭṭumubil, ad tɛeǧǧeḍ. Cu ṣḥab lxarij ɣa yasen di Rexrif, mara ɛad am muɛad, qa tisa tɛeǧǧeḍ ṭṭumubil, wa. Xza, ibuda, di rust xza, abeddu ɛada, ad tehwi ddin-nni, ad tehwi sser, muhim. Qa sewjaden-aw. Di Rexrif tuɣ lkarita, rexxu ɛawed lkarita ɛawed. Cenni ɣas qa tiri ɛedrent, ad tiri ṣafi, ad tiri ikemmel, ad tiri isala. Ɣa negga-nni qeɛɛed, netta qeɛɛed abrid ɛad, qeɛɛed ixessen cḥal ixessen-nni. Rexxu qa tɛedda n Ssaḥili ikemmel, qa tuɣa di Qarya waha. Rexxu xmi d ɣa tɛeggḥem, ad tafem zi Qarya ar Buyafa. Kenniw ad tɛanam. Zi Qarya ar Buyafa. D abrid iɛeǧǧ. Wallah ila necni mi d-usiɣ necni ɣas ad t-afeɣ yeɛdel. Ɣur gga-nni, aqa, Ggin azyen n tizeft ssa, di lwesṭ walu, aɣirin walu. Samaḥ, qa teccat dayem tfuct. Tfuct nhar. Xzar. Xzar lmuɛanat ɣas ɣar ssaiq n ṭumubil. Xzar ɣayk tura s tjirt, xzar. Xzar. S tjirt mara bnadem yus-d itazzer. Wa yeẓri bu ikuntura-nni. Qa ad iɛedda ṭumubil tkmer, ad ihwa, texzar ubeddu ɛawed. Ad tehwi. Texzar. Texzar. Abrid tekken zay tnayen n ṭumubil, anda abrid-nni ijj n ṭumubil, wah. Dayes qamyun, pala, qamyun d pala, uca iɛemmer ubrid, ṣafi. Texzar, texzar. Texzar, wa d abeddu marra, texzar. Cqa ɛad wa fhimeɣ i ubrid, wallah ma fehmeɣ as ɛad. Texzar. Cwa fihim xeddmen saɛat i nnhar, wallah ma ssneɣ. Mara d palat qa ttawin tarrant. Mara ca n weɛdar, wa twiri bu weɛdar da. Aqum qa dawem teksiɣ marra mani iɛeǧǧ ubrid. Zi cḥar n tnayen iɛdun tɛeddren. Ɛad ɛeddren ɛad. Ɛad ɛeddren ɛad. Aqum niweḍ ɣa Buɛaqqa ɛad abrid ɛad wa teɛdiren ɛad. Aq tɛad amenni ɛad abrid. Abeddu-nni tuɣa tessnem ibeddu-nni xi ɣ zday-s aqa-ten ɛad. Mic dawem nniɣ aṭas n lḥawadit i da iweqɛen di lexrif-nni n ṣḥab lxarij. Aṭas n ṭumubil i da iɛeǧǧen. Aṭas n ṭumubil i ihwan da deg ibeddu-nni d winat. Xzar iẓra, xzar. Ggin iẓra deg ubrid bac wa tɛeddu ssenni, niɣ mara tɛeddu ssenni, ac d-qerɛen aɛeddis n ṭumubil ikmer. Xzar. Yemken ca n yijj ad aɣ-yeffeṛ, ca tiri tuɣa iwqeɛ-as ca n lḥadita yemmu da, ca n burras d ameẓyan, yemken qa tiri iwqeɛ-as. Qa aṭas n ṣḥab lxarij, cfet tuɣa tekkeɣ-d abrid-a, tuɣa ttafeɣ iwdan munen x ca n ṭumubil, niɣ x ca n lḥajet, taf iccat burras. Texzar, abrid ɛeddun tnayen n ṭumubil, ɛeddun tuɣir. Deg ixeṣṣ irjun, ixeṣṣ dɣiya bnadem ad yeɛder abrid, ca abrid-a ixeddem aṭas di lexrif, ixeṣṣ bnadem ad yeɛder nican. Ixeṣṣ ad xas yekka nican, ixdem ǧǧirt, ad yexdem s wass, ad yexdem, lmuhim, wa tbeddil. Bac ad kemmren, ad ktarn winat matériel, palat, kda ixeddamen, bac ad kemmren. Wa ǧi bu yammu. Qa wa ǧi bu yammu abrid, abrid ixeṣṣ-as dɣiya. Ixeṣṣ ad tebdid, ixeṣṣ dɣiya tkemmred. Wa ǧi bu ɣa tekked ɛamayen, 3 snin, cek tɛeddred abrid zi qarya ar rond-point n Buɛaq niɣ n Tawima. Ixeṣṣ beɛda wa, ɛla laqel, tɛedren beɛda wa, ixeṣṣ dɣiya. Zi qarya ar Tawima, ixeṣṣ dɣiya, pour que mi di lexrif ixeddem. Iwdan ṭaḥen ɣer rebḥar, traḥen ɣer Buɛaq, traḥen, lmuhim, abrid-a ixeddem di lexrif. Neẓra abrid-a, ma ca Allah, ixeddem aṭas. Aqum aqqa-neɣ di Buɛaq, aqqa ɛad abrid aqqa tamenni ɛad aqum. Abeddu-nni yehwan aqum texzar. Ɣa traḥ dinni s ṭumubil, puḍar ma zik tehwa ṭumubil, puḍar ma ca nni swaddi tiri xwa. Aqum qa d amenni ɛad, ha. Aqqawem zi qarya, aqqawem rxu aqqaneɣ di Buɛayun. Nḍa ijumma, ad awem-d-ssneɣ ij lxaṭar, raji. Iwa, barka ɛlina. Ṣafi. Iwa, ruḥ, ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Abrid idi, ɛǧbunc. Aqqawem ad awem-d-ksiɣ ij lxaṭar, xzar. Qa daɣ sbeddeɣ ṭṭumubil, qa ggwadeɣ f ṭṭumubil ɣa ɣina. Aqqawem xzar ad kkseɣ ssa. Ad kkseɣ ssa. Wa d lxaṭar beɛda. Wa d lxaṭar. Kud ɣa ṭṭumubil tenneqleb, dayes lɛaila ruḥen. Lmuhim, mara iɛreḍ ɣac bu ṭṭumubil ammu, ṭṭawreḍ xzar. Iwa xzam a lixwan. Aqqawem ta, wa, rxu puda ssa tekk ṭṭumubil s nnej, aqqawem ssa, puda ad tehwa. Xzar, porque haqc, xzar. Qa wa ǧi bu ca n ḥajet, wa ǧi bu ca n nemneɛ niɣ idinni. Iwa xzam a lixwan, wa ma d lxaṭar niɣ wa ǧi bu lxaṭar. Ad yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, wa tmenniɣ zi ssa ar cahar 7, cahar 6 beɛda, ad tiri kemmrent, bac xmi d-ɣa kḥen lǧaliya-nneɣ, ad kḥen beɛda, abrid beɛda, tiri ɛedrent beɛda, bac wa itewqiɛ bu ca lkawarith, ca lkawarith-nni iweqɛen di lexrif. Wallah a lixwan, illa tmenniɣ, in ca Allah, abrid-a ad kemmren. Porque xzar mic ttazzren, aṣlan ttazzren, waxxa abrid wa yeggi, wa ǧi bu ca n ḥajet, xzar. Ha. Ana aqbel ixwan. Wallah a lixwan, itacar iwur x manaya. Wa iwdan marra itacar iwur. Aṭas n yiwdan itwaḍ icetcan seg ubrid, atwaqqaren sewwa, ruḥ sewwa. Aqqa usiɣ-d ad sewwaɣ, qa cteɣ ɣir kemmrent, usiɣ-d ad sewwaɣ, zeɛma rami tkemmren. Ɣa wen-ggan ufiɣ wa tkemmren ca, a sewwaɣ-d ura rami wa tkemmren ca. Tamam? Yalla a lixwan, akken iwejjeɣ, niwḍ ɣa wen-ggan vidéo, iɛjeb-awen vidéo, in ca Allah, akken ixca commentaire, icna mkenniw. Lmuhim, tabrat i d awem ɣa ssiwḍeɣ ɣer lǧaliya n qɛad, wa ɛdiren abrid-a, yemken ad takḥem di lexrif, ad tɛanam ɛawed nefs lmuɛanat i tɛanam di lexrif, war da, ad awem-iniɣ ssalamu ɛlikum, ar ca n vidéo nneɣni, in ca Allah.